Ya, maka fikir itu pula ada hubungan dengan manfaat dan madarat. Yani ada hubungan dengan khair dan syar. Yani ada hubungan dengan keuntungan dan kerugian. Pusatan tengah manusia itu memandang sesuatu, memikir sesuatu, mendengar sesuatu, alami merasai sesuatu, sentiasa dia mencari sesuatu yang untung, bukan yang rugi. Naluri manusia itu. Kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil manusia kepada itu, bukan kepada lain lagi. Apa yang kita hendak itu, nak untung, nak bahagia, nak kecemerlangan, nak bijaksana, nak segala nak yang baik itu, yang kepujian itu, yang kita hendak itu yang Nabi seru. Dan itu yang kita sedang buat sekarang ini. Kalau itu yang kita hendak, itu yang kita buat, patut gembira ataupun sedih, patut ringan atau berat. Tapi apa yang kita alami? Itu masalah ini. Tahu satu perkara, nak satu perkara, tapi berat. Rasa itu. Bagaimana kita nak basmikan rasa itu kalau kita tidak sedar kita dalam hal keadaan itu? Bagaimana kita nak sedar kalau tidak ada orang bukakan, bongkarkan rahsia kita itu? Tak sedarlah kita. Tak sadar kalau orang tak buka, bongkarkan rahsia itu. Sebab itu ilmu membongkarkan. Risalah Nabi ini satu bahagian daripada ilmu, dia membongkarkan, dia menerangkan, dia membuka rahsia diri itu yang menyebabkan diri tidak maju, tidak berkemajuan. Setengah daripada ilmu itu, bahagian ilmu itu, dia membukakan bahagian itu supaya dapat kita maju ke depan. Tahu ilmu itu bukan nak tahu saja tidak ada perubahan. Apa saja yang kita belajar hari ini, apabila kita tahu saja, maka apa yang kita tahu itu, kalau kita ingat berpanjangan apa yang kita tahu, kita tumpu berpanjangan apa yang kita tahu itu, maka apa yang kita tumpu berpanjangan itu akan jadi kita. Kita jadi daripada apa yang kita tumpu berpanjangan masa. Apa satu kalimat yang kita tumpu berpanjangan masa, itulah jadinya kita. Kita terbina diri kita itu di atas kalimat yang kita terima percaya serah dan kita tumpu berpanjangan masa pada kalimat itu. Sebab itu kedatangan Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa kalimah thayyibah. Sebab kalimah thayyibah ini, kalimah la ilaha illallah, kalimah ini menjadi teras Al-Quran. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Turunnya Al-Quran pada bulan itu, pada minggu itu, pada hari itu, pada jam itu, pada minit itu, pada saat itu. Allah. Pada saat itu. Bila turun tanazul Quran itu, saat turun Al-Quran itu. Tapi saat itu dikait dengan bulan itu. Bulan apa yang turun itu? Bulan Ramadan. Tapi dalam bulan itu, saat ketika turun itu, saat itu tenang, sunyi, aman alam ketika itu. Sahabat-sahabat senyap. Mereka tahu Al-Quran sedang turun. Ketenangan berlaku dapat dirasai, dialami oleh sahabat. Sebab saat itu ketenangan, saat itu ketetapan, tumpu. Wa ansitu la'allakum turhamun. Apabila dibaca Al-Quran itu, senyap, tumpu. Rahmat turun. Sebab apabila manusia itu senyap, tumpu, tetap pada sesuatu itu, sebab musabab bagi rahmat turun. Tapi kita nak tumpu pada sesuatu pada zaman ini agak sukar. Sebab banyak yang menarik perhatian kita ke kiri dan ke kanan. Ada saja sebab-sebab kiri kanan yang menarik pikiran kita melayang ke sana, melayang ke sini. Kalau kita menyuruh satu manusia itu menumpukan pada satu benda yang nampak. Baik, semua orang tumpu pada satu jari ini. Yang nampak itu satu jari. Satu ini saja, jangan tumpu yang pada yang lain. Dalam 1 minit,
7 hingga 8 kali, manusia itu hilang tumpuannya. Masya Allah. Itu benda yang nampak itu. Ini nak tumpu pada benda yang tak nampak dengan mata kasar itu. Tak nampak dengan mata kasar itu, tapi nampak dengan mata batin. Iman itu mata. Iman itu percaya itu nampak. Nampak dengan penerangan-penerangan itu. Yang kita nampak itu dengan sebab penerangan itu. Berapa kali dalam kehidupan kita, kita mencari sesuatu yang kita cari, walhal barang yang kita cari itu di depan kita, tapi tak nampak ketika itu. Sebab ketika itu kita memikir, pemikiran kita, pemikiran kita yang penerimaan pada akal kita, pada hati kita pada ketika itu, benda itu tidak ada di depan itu. Walaupun cari tak nampak. Tapi kita datang kali kedua, ketika kita tidak lagi memikirkan itu dan ini, tumpu betul, terkejut, bagaimana di depan ini tadi datang tak ada. Ketika itu, ketika yang kita tidak nampak itu sebab pikiran kita di lain. Jadi walaupun tengok tak nampak. Jadi maknanya manusia pandang itu dengan apa yang nampak di dalam itu, bukan dengan ini. Ini alat. Sebab itu ilmu itu mata, penerangan itu mata. Sejauh mana penerangan kita yang kita belajar, baca, paham itu, sejauh itulah pandangan kita. Dan perkara yang menyekat daripada pandangan itu, hal-hal kebiasaan kita, hal-hal tabiat kita itu. Hal yang kita buat selalu tidak berhenti, buat benda yang sama tak berhenti, buat benda yang sama tak berhenti. Lama kelamaan sesuatu yang kita buat yang lama masa tidak berhenti itu menyebabkan jadi satu hal di dalam itu sehingga kita tidak pikir lagi, tak perlu pikir lagi. Bila tak perlu pikir, maka ketika itu kita akan bertindak hal keadaan tanpa sedar. Sebab itu kalau sembahyang kita buat itu pun yang sama kita buat 10 tahun, tak sedar itu, tiba-tiba dah beri salam dah. Tadi berapa rakaat sembahyang ya?